Nama lolok qailulah. Sunnah hukumnya. Elok buat lolok ke? Untuk apa lolok qailulah tu? Supaya bagak kita jago tahajud. Kan kadang awak jago tahajud badan ponek, mata masih mengantuk kadang. Jam 3 jago, jam setengah 4 jago. Tak bersemangat. Loloklah kita di waktu qailulah. Bila qailulah tu? 1 jam, setengah jam menjelang zuhur masuk. InsyaAllah mata kita terbuka terang, badan pun rasanya segar. Dia apa? Karena lolok qailulah. Itu lolok yang hukumnya sunnah. Nabi selalu mewiridkan dan rutin tidur qailulah tu. Tapi memang lolok qailulah tu sejam atau setengah jam menjelang zuhur masuk. Jangan 5 minit menjelang zuhur masuk. Kalau 5 minit menjelang zuhur masuk, tak lolok qailulah, lolok baulah nama tu. Apa dia lolok baulah? Karena mereka pas orang azan asar aja jagolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil a'rabi wal ajam. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir. Ya Rabbi tammim bi khair. Yang kita hormati pengurus masjid, para alim ulama cerdik pandai, nenek mamak nan godang basabat tuah kapoi tompek batanyo kapulang tompek beberito. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, seluruh kita yang hadir di sini mudah-mudahan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Malam ko kita Maulid Nabi. Nah, ambo sangko kok dikuak ko nak lai orang Maulid Nabi lah. Rupa masih ada di daerah kita ko orang Maulid Nabi. Karena di daerah awak ko lah 20 orang kini menyebut inyo sama je Nabi nyo. Tak perlu buat maulid Nabi, tak perlu buat memuliakan Nabi tu do nyenyo lah. Awak ko sama je Nabi nyenyo. Nabi nikah, awak nikah. Nabi makan, awak makan. Nabi sakit, awak sakit. Nabi punya anak, awak punya anak. Jadi sama je Nabi ko nyenyo lah. Tak perlu bayo bono memuliakan Nabi tu do nyenyo. Maka dulu orang-orang tua-tua kita dulu memperingati Maulid Nabi, mengajarkan kepada anak-anakku untuk peringatan Maulid Nabi itu. Kini ada orang anti dengan Maulid Nabi. Ada keceknya aliran baru, kecek Kiai Umum Kiai Gus Faiz, Ketua Umum MUI DKI Jakarta itu ada namanya aliran baru, namanya Islam Protestan, Pak. Apa Islam Protestannya? Islam tapi kojo suka protes. Orang Maulid Nabi nya protes jo. Orang wirid Yasin mereka nya protes jo. Orang zikirnya protes jo. Itu namanya Islam Protestan namanya. Maulid Nabi perkara yang hari ini wajib untuk kita lakukan. Apa itu? Lah banyak orang kini lari dari Rasulullah. Lah banyak orang kini jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan banyak orang kini menganggap bahawa Nabi Muhammad itu seorang manusia biasa cendawa. Kalau tengok di Quran, yo bashar, manusia sama tapi jauh lebih mulia dari sisi yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang tua-tua dulu Maulid Nabi. Apanya Maulid Nabi? Siang tunya masak-masak. Mungkin sikut cakap macam itu juga. Kalau amak-amak wak dulu, nenek-nenek wak masak ya.
masak lopek lah nyo siang tu, buat onde-onde lah nyo, buat apa lah, buat lamang lah, buat puluit lah, buat apa. Tu beko babuk tu kau suruh kau masajid. Jangan cuba-cuba lah makan di rumah lah. Nak boleh dah. Bekok pergi ke masjid, nyamak awak pula. Cuma itu amak orang tua-tua dulu majau awak untuk datang maulid Nabi. Bahkan nenek-nenek kita tu menjunjung dulang dah jambau di atas kepala dulu. Cuma itu ke mana tu? Ke masjid. Bila tu pas maulid Nabi. Aib dulu di zaman nenek-nenek amak-amak awak dulu. Aib tu perbuatan hina. Kalau leh amak-amak pergi maulid Nabi tapi tak menjunjung dulang di atas kepala. Iyo kan bu? Iyo kini apa nak ada nampak menjunjung dulang nampak? Tak perlu pakai dulang gini lah. Lah masak langsung aja gini lah. Nah dulu tebeko awak pergi ke masjid macam itulah. Dangau pula awak pergi di masjid lah orang berkasidah. Sangkit kocok-kocok tu kan nang tu. Mari mari baca salawat Nabi. Agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah hai kawan. Itu kalau kasidah tu pas maulid Nabi aja tu Pak. 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin Nabi Muhammad dilahirkannya. 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Fil. Orang nandak pandai membaca, indak pandai menulis, tapi tentu dah inyo bilo Nabi nyo lahir. Ai Senin tanggal 2 boleh bulan Rabiul Awal di kota Mekah pada tahun Fil. Itu dari mana orang tua-tua kita belajar? Dari lagu cakut inyo dapat ilmu itu. Kini nak lewat dong orang lagu tu lah Pak. Kini lah kucing garong aja lah. Lagu orang. Nak lewat dong dapat lagu tu kini lah. Nah, makanya menyadarkan orang untuk maulid Nabi penting. Supaya apa? Menambah mahabbah. Menambah cinta. Kasih sayang kepada Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau agak kau ulak kemudian kan ketika boleh kotor kampar, kau kotor kampar hulu, kata puang atu kalau maulid tu nyo baca marhaban no. Badi Q baca marhaban. Marhaban, mulai dari talaan itu dibaca mahalul qiyamnya macam itu je. Mara'a wajhaka ya Sa'ad ya karimal walidaini hauduka safim mubarak wirduna yauman nuzuri Allah ya Nabi. Tumbuh maulid Nabi. Maka maulid itu yafrah, orang bergembira dengan memperingati lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu yang mulia. Apa kemuliaannya Rasulullah? Nah, aiko kita bahas 8 kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perspektif hadis, dalam kacamata hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkawak bandingan antara kita je Nabi Muhammad. Pertama, disebutkan Nabi Muhammad lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada. Nabi Muhammad tu seumur hidupnya tidak pernah bermimpi. Menurut pendapat yang sahih, ada 2 pendapat. Ada menyebut Nabi pernah mimpi, ada menyebut mimpi tidak pernah Rasulullah. Mimpi basah pun tidak pernah. Antum mimpi basah ya? Mimpi naik ke Kota Abang. Tidak pernah Rasulullah mimpi basah. Kenapa? Fa inna syaitan la yatamassaluni. Syaitan tak bisa menyerupai diriku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hikmah Nabi tidak bermimpi termasuk dari Quran. Kalau Nabi kita bermimpi, dikhawatirkan tuduhan orang-orang kafir. Al-Quran hasil mimpi Nabi Muhammad.
Tu pertama. Jadi Nabi kita tak ada mimpi. Awak sekot ada ni tak bermimpi? Jangan bermimpi lah. Mengigau. Apa ngigaunya? Apa bahasa Indonesia ngigau tu? Apa kalau ngigau? Tak tahu. Apa basian? Apa? Bakasian. Bahasa awak bakasian. Bahasa Indonesia apa lagi? Mengigau. Nabi bermimpi tak? Awak mengigau lah. Itu tanda Nabi itu jauh mulia daripada kita. Nah, mungkinkah sama kita dengan Rasulullah? Tidak. Dua. Wa mata sa'aba aslam fi madazamani. Nabi Muhammad seumur hidup Nabi tidak pernah tasawuf. Apa tasawuf tu? Menguak. Apa menguaknya? Mengantuk. Menguap. Apa bahasa Indonesia apa tu? Menguap. Iyanya. Menguap. Ayu mengelagak mendidio apa nama tu? Menguap. Yo nama. Menguap. Tak pernah Nabi menguap seumur hidup. Cuma pun tak mulia Rasulullah. Dia apa Nabi kita tak pernah menguap? Ya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tak pernah dimasuki oleh syaitan. Tak bisa syaitan mempengaruhi tubuh Rasulullah. Tak bisa syaitan mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya kata Nabi apa? Idza tasauba ahadukum nas fasaddir famahu. Apabila mengantuk salah seorang kalian kata Rasulullah, apabila menguap salah seorang kalian kata Rasulullah, maka tutuplah mulutnya dengan punggung tangan kiri. Ada adabnya. Kalau menguap tutup je punggung tangan kiri macam ni kau. Gitu. Tu adab. Supaya apa? Jangan masuk syaitan ke dalam tubuh kita. Tu hadis. Nah, kita macam mana? Jangan menguak lah. Mengangur. Apa mengangur ya? Membuka mana tu? Hanyalah. Kadang tu macam setan je pongai pak. Kadang pakai. Adab-adab yang diajar oleh Rasulullah, indak kita amalkan. Tu kata Rasulullah, idza tasa'ub, ketika menguak tutup punggung. Nah, Nabi melarang kita pula untuk menahan, tak boleh lopen tapi tutup. Nah, tu akhlak Nabi. Mulia Rasulullah. Tak ada ketika Nabi menguak, tak ada buruk akhlak Nabi nampak sedikit pun tidak ada keburukan di akhlak Rasulullah. Ketiga, akhlak Nabi mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at dhubabatun abadan fi jismihi al-hasani. Minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at. Binatang ternak, seluruh binatang itu jinak dengan Rasulullah. Binatang dokek je Rasulullah. Tak amu jauh dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi suatu ketika Nabi kita kan bisa bahasa binatang pak. Dalam hadis sahih, apa mukjizat yang dimiliki oleh nabi-nabi yang lain itu Allah berikan juga kepada Nabi Muhammad. Apa mukjizatnya di antaranya? Bisa berbicara dengan pembicaraan binatang ternak. Jadi suatu ketika dalam riwayat hadis disebutkan ada orang pemburu kijang. Kijang uso kalau di kampung awaknya lah. Bahasa apanya agak mudah memahami uso. Ruso. Di Madinah. Lalamonyo menahan jeratnya tadi itu. Jogetnya tak kok lalamonyo letakkan. Tak je masuk-masuk. Sekali mengonai. Dapet ruso cakoh. Godang induk ruso. Diboklah dek orang pemburu tadi ke kampung ke Madinah. Dikobeknya di depan rumahnya. Uso cakoh. Besok rencanakan di semua. Dia dijual daging. Lewatlah Nabi SAW di muka rumah orang cakoh. Bercakaplah uso cakoh ke Nabi Muhammad. Apanya uso cakoh dia ya Rasulullah?
tolonglah lopen dan ya Rasulullah. Kenapa kata Nabi? Aku ni baru saja melahirkan anak. Aku masih menyusui anakku. Aku keluar tadi untuk mencari makan ya Rasulullah. Tolonglah ya Rasulullah keluarkan. Tolonglah lepaskan aku ya Rasulullah. Kata Rasul tadi, aku berjanji aku akan balik esok hari ke tempat ini kembali ya Rasulullah. Nabi bercakap dengan Uso. Nya sampailah dek Nabi ke sahabat yang pemburu cakap. Fulan kata Rasulullah. Ya ya Rasulullah. Iko Ruso ko dapat nangku cakap. Yo. Masuk jorek denya ya Rasulullah. Apanya Nabi? Amun nak engkau melapennya Nabi. Lepaskan ia kata Rasulullah. Apanya deh ya Rasulullah? Lapa bulan-bulan dan manahan jorek di situ. Tu ndak le pernah masuk usul kono. Iku pun masuk ya Rasulullah. Wa hadza min fadli Rabbi. Ini kan rezeki aku. Iku kan rezeki dan ya Allah lagi ko ya Rasulullah. Berarti ko punya dan ko ya Rasulullah. Ndak amunyo melapen no. Iku kan rezeki. Bukankah engkau menghalalkan harta yang seperti ini? Bukankah engkau menghalalkan ternak jika kita dapatkan seperti ini? Yo kecek Rasulullah. Kenapa engkau suruh lepas ya Rasulullah? Kecek Nabi, iku uso kau bau melahirkan anak. Inyo kau luar cako pai mancai makan supaya berisi pawik. Ada pula ayu susunya. Engkau lepaskan ia sekarang, besok ia akan datang ke rumahmu ini kembali. Jadi kecil orang Madinah jaga, "Maya dhamin?" Siapa yang penjaminnya ya Rasulullah? Kata Nabi, engkau ragukah dengan jaminan aku kata Rasulullah? Ragunya tukang buru jaga, entai yo kembali entai indaknya ini ada di awak pun macam itu juga katanya. Cito je Nabi ko nyonya awak kan? Iya Pak. Lopelah kata Rasulullah. Dengan keterpaksaan dilopenlah uso cako. Uso langsung balai ke belakang rumah fulan jago. Pai mancai anaknya, susui anaknya. Besok pagi botu. Besok pagi uso tu togak di tompek yang nyoba jonji jo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tu hadis. Kira-kira awak tetap wak sembolio uso cakot atau wak lopen aja lah. Zoki awak ko. Akhirnya sahabat cako ndak teganya sahabat, bagaimana mungkin aku bisa menyembelihmu dan kamu telah memenuhi janjimu dengan Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maksud min huddawab itu. Nah, topik janjinya je Rasulullah. Eloknya je Nabi. Nah, itu maksud min huddawabu falam tahrub wa ma waqa'at. Awak kira-kira ayam awak dua malik macam itu? Awak bayi makan tiap hari. Babai bore tiap hari tu. Lehamu punya macam itu? Tak. Kambing awak lehamu macam itu? Tak. Nah, ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Empat. Mulianya Rasulullah, wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani. Tubuh beliau yang mulia tidak dihinggapi oleh lalat. Tak mulalat inggok dah Pak. Tak mulalat inggok di tubuh Nabi yang mulia. Dia apa? Karena tubuh Nabi baun parfum. Keringat Nabi bau parfum. Nah, ikut nangka telimo. Keringat Nabi bau parfum. Hadis sahih di dalam Sahih Imam Ibn Hibban. Nabi sallallahu alaihi wasallam lolok siang. Nama lolok qailulah. Sunnah hukumnya Pak. Nabi tu lolok 3 kali dalam seharinya Pak. Ada lolok qailulah, ada lolok istirahat, ada lolok istiadah namanya. Lolok kailulah ko bila? Sajam, 1/2 jam menjelang waktu zuhur masuk. Ko nama lolok kailulah. Sunnah hukumnya. Elok wak lolok ko. Untuk apa lolok kailulah tu? Supaya bagak kita jago tahajud.
Kan kadang awak jago tahajud badan ponek, mata masih mengantuk kadang jam 3 jago, jam setengah 4 jago, ndak bersemangat. Loloklah kita di waktu kailulah. Bila kailulah tu 1 jam, setengah jam menjelang zuhur masuk, insya-Allah mata kita terbuka terang, badan pun rasanya segar. Dia apa? Karena lolok kailulah. Itu lolok yang hukumnya sunnah. Nabi selalu mewiridkan dan rutin tidur kailulah tu. Tapi memang lolok kailulah tu sejam atau setengah jam menjelang zuhur masuk. Dan 5 minit menjelang zuhur masuk. Kalau 5 minit menjelang zuhur masuk, lah lolok kailulah, lolok baulah nama. Apa dia lolok baulah? Karena mereka pas orang azan asar aja jago lah. Orang pas azan asar aja jago. Nah, kalau Rasulullah tidur ketika kailulah. Mana ada di Madinah kipas angin. Mana ada dulu di Madinah AC. Tak ada dah. Jadi lolok banyak keringat Nabi. Keringat Nabi banyak. Dia ambil lah keringat Nabi tako jo kape. Dimasukkan ke dalam botol oleh sahabiah. Botol kecil. Ambil keringat Nabi jo kape, dimasukkan ke dalam botol kecil. Dia ambil masuk pakai kape. Oh, kalian kapenya. Apa bahasa Indonesia? Kapas. Nyokop dan ceramah pandai agak bahasa Inggris ini itu dia nak pandai bahasa Indonesia. Jadi dimasuklah ke dalam botol kecil cako keringat Nabi oleh seorang sahabiah. Laponu botol kecil cako diselipkan di dinding rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diselipkan di dinding rumah Nabi. Kemudian seminggu, 2 minggu baru nampak di Nabi ada botol kocok di dinding rumah Nabi. Dia ambil dek Nabi, dibuka dek Nabi botol kocok jago. Syadidar rih, mengeluarkan harum, wangi. Bahkan disebutkan penduduk Madinah menghirup bau parfum itu. Jadi apanya Nabi mahadha? Ikut siapa punya kata Rasulullah. Kata Ummu Sulaim, ana ya Rasulullah, ambo punya ya Rasulullah. Kata Nabi, aina tashtari? Di mana angku beli ke Cik Nabi? Ambo nak beli di mana-mana dah ya Rasulullah. Jadi di mana didapat parfum kah? Jadi kata Ummu Sulaim, 5 ya Rasulullah. Dia apa ya Rasulullah? Kenapa ya Rasulullah? Kata Nabi, ma arihtu raihatan syadidatan. Aku tak pernah menghirup parfum yang lebih lezat, yang lebih nikmat melebihi daripada ini. Iko parfum yang paling ancaknya Nabi. Iko parfum yang paling wangi kata Rasulullah. Tebu bolindannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bolindannya Nabi nak tentu dah kali itu tu keringat Nabi. Wala Ummu Sulaim, hadza min ariqika syarif. Ini adalah keringat engkau ya Rasulullah. Keringat Nabi bon parfum. Awak li disiko keringat bon parfum? Nak ali tu. Awak pernah lama keringat awak pun tapai. Kalau nak menggota pula. Mungkinkah sama kita je Rasulullah? Tak. Nah, karena itulah wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani. Tubuh Nabi tak diinggoi dek lalat namu dah. Nah, makanya itu maksud dari zubab. Zubab tu bahasa Arab. Bahasa Indonesianya artinya lalat. Kalau bahasa awak langau. Langau tak inggok di tubuh Nabi yang mulia. Nah, artinya zubab tadi tu. Jadi zubab tu arti langau. Jangan buat nama anak nama cucu bab lah. Kau dulu orang awak ku buat nama anak Zubab Saputra. Apalah lepas langau aja anak tu lah. Nya panggilannya agak gaul kata Zubab tu kan panggilannya ubab, tapi Zubab langau arti. Nah, tu mulia Nabi. Nah, kita macam mana? Ada di antara awak banyak kon tak pernah diinggok di langau. Tak ada sodo kita ku mungkin pernah inggok langau di tubuh awak. Jangan kan inggok masuk bagi ke nama orang awak ke langau tu. Itu tanda hinonya kena pakai.
Nah, tu tanda mulia Nabi Muhammad. 5. Nak ke 6. Mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam? Damuhu at-tahir. Darah Nabi itu bersih. Awaklah disepakati oleh ulama. Sepakat para ulama haram minum dan memakan darah. Tak boleh. Haram hukum. Tapi berbeza je darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kalau damam, Nabi babakam. Bokam. Bahasa Arabnya hijamah. Itu bahasa hadis. Nabi kalau damam, 2 je ubek Nabinya. Pertama Nabi minum habbatus sauda. Yang kedua Nabi babakam. Nabi berbekam. Tu ubek Rasulullah. Jadi Nabi kalau damam itu aja ubek. Minum habbatus sauda. Kalau nak Nabi babakam. Tak pernah Nabi dalam hadis minum prokol, bodrek, paramek. Tu ubek bid'ah. Nabi kalau damam bekam. Banyak darah Nabi lai sagole dikumpul. Sagole kacil. Dikumpul dapat sagole kacil. Apanya Nabi ke Abdullah bin Zubair bin Awam. Hadis ni sahih dalam Sahih Imam Ibn Hibban dan Ibn Khuzaimah. Kata Rasulullah, antarmiha bimakanin la yarahu nas. Buang darahku ini, kata Rasulullah, ditampek dan tak ditengok ada orang. Ayalah ya Rasulullah. Ambil oleh Nabi Jako, berjalanlah Abdullah bin Zubair di belakang rumah Nabi. Berjalan tawi. Berjalan. Nampak jua tu rumah orang di Abdullah bin Zubair. Kalau nama Abdullah bin Zubair di situ tu membuang darah Nabi Muhammad. Takut ada orang yang menengok. Berjalan je tawi. Mandang je nampak je tu rumah orang tu ni. Sekali lah tak ada rumah orang ni. Atau rumah orang tak elok. Berarti tak ada orang lain. Kan dibuanglah darah Nabi dan Abdullah bin Zubair. Kan dibuang, tak bisa. Ke depan, tak bisa. Ke kiri, tak bisa. Tak bisa. Kata Abdullah bin Zubair, kaifa antarmi? Bagaimana cara aku membuang darah Rasulullah ini? Sedangkan Nabi berpesan buang di tempat yang tak ditengok oleh orang. Dibuang ke kanan ada orang, dibuang ke depan ada orang, dibuang ke kiri ada orang. Siapa orang maksudnya itu? Dirinya. Ini kan orang. Jadi apa solusi le? Nak dapat cara le? Dipojam mata, dipicong mata di Abdullah bin Zubair, diminum darah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diminum, hadis sahih. Lah sudah diminum darah Nabi, dibawa oleh kosong cakap pulang. Bersobok je Nabi, kata Nabi, antarmiha. Lah engkau buang darahku sudah ya Rasulullah. Di mana? Di tempat yang engkau suruh ya Rasulullah. Kecik Nabi dan suruh di mananya Nabi? Di tempat yang tak ditengok ada orang ya Rasulullah. Ya Nabi di mana? Ya Nabi di tempat yang tak tengok ada orang tu ya Nabi. Ya Abdullah bin Zubair, jujur syarabtu ya Rasulullah. Aku minum darahmu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Man khalata damuhu 'ala dami dakhala al-jannah ma'i. Siapa yang bercampur darahnya dengan darahku, maka masuk surga ia denganku. Dek gara-gara darah Nabi Muhammad, Abdullah bin Zubair dapat tiket masuk surga jo Rasulullah. Itu darah Nabi, beliau tanya pak awak jangan cuba pula le. Lai buaya di kampung awak matinya ambil darah ketek. Nak lama buaya tu mati awak mampu sudah tu le. Itu tanda Nabi mulia. Itu nangka ke-7, nangka 6. Ya. Mulia Rasulullah. Darah Nabi mulia. Nah, bayangkan. Makanya kalau awak berbicara tentang kemuliaan Rasulullah, hatta tahatil yaum, sampai hari kiamat pun tidak akan selesai kita menyebut sosok yang agung yang mulia. Itulah Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tengok lain yang ke-7. Apa mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Inda wiladatihi
yahtatinuna bihi. Khitan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kecil, ketika lahir Nabi sudah dalam keadaan dikhitan. Itu Rasulullah. Apa ndak mulia Nabi? Ketika lahir langsung dikhitan. Di dalam rahim mamaknya Sayyidatuna Aminah, Nabi Muhammad kala dikhitan. Ketika lahir lah ndak ada oleh kuluf tu yang penghambat najis tu ndak ada oleh. Lah dipotong. Jadi Nabi Muhammad lahir dalam keadaan suci. Nah tu Nabi Muhammad. Awak ada di siko. Dan pas keluar dari poi amak awak lah bersunat. Tak ada dah pak. Nabi Muhammad sudah dikhitan ketika lahir. Tak ada bernajis. Tidak ada sedikit pun najis di tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu hikmahnya Nabi itulah dikhitan ketika lahir supaya jangan banyak orang menengok kemaluan Rasulullah. Yang boleh menengok kemaluan Rasulullah tu dari kecil cukup ibunya saja. Maka tidak ada tabib tukang sunat Nabi. Kalau ada tabib tukang sunat Nabi, berarti tabib itulah orang yang kedua menengok kemaluan Rasulullah. Allah tidak inginkan Nabi Muhammad banyak ditengok orang kemaluannya, cuman ibunya saja. Ketika lahirlah suci berosio, lah dikhitan. Awak lah terlambat khitan pak. Awak umur kelas sampai SD, kelas 5 SD baru bersunat iyo kan? Kalau orang Arab termasuk copek. Nabi begitu juga. Nabi di usia 7 hari dikhitan cucunya. Kita orang Arab umumnya di usia 7 hari dikhitan. Awak ndak apa? Awak terlambat pak. Nyaman nancak sebenarnya buya ketika kau kau berkhitan kau tu ketika godang. Kalau menurut syariatnya, menurut tabib, ia ancaknya ketika kecil dikhitan. Dia apa ketika kecil? Pertama, nan itu tu kecil. Yang kedua, nya masih lunak dagingnya cakap. Nya kena dibuangkan kuluf. Kuluf tu kulit. Kulit yang di situ menyangkut najis. Yang dibuangkan kulit, pak. Kan dah isi dah kan, pak? Isi jangan buang pula lepak masa depan awak tu. Nanti buang kulit aja ya. Najis. Yang ketiga, copek sehatnya kalau ketika kecil. Yang keempat, sakitnya sebantau, darahnya pun ketek. Nah, orang Arab ketika kecil pak, awak yang godang. Cuma orang Arab tak ada acara dinya walimah khitan. Di kita ada. Daerah kami tu kalau berkhitan tu godang oleh tu. Ya, malam tu barbecue baru-baru apa-apa. Besok siangnya bawa acara ibu-ibu. Di daerah kami, daerah Tapon macam itu. No. Kalau sore, kalau siangnya, beko baru. Kalau siangnya beko barulah datang. Datang ibu-ibu, datang ama-ama. Bersilau tu berbuka kan sawang pagi tu pak. Copek kau yang monya, betul-betul balik tu. Basolan piti ke bawah bantal. Sikut macam itu ndak? Oh ndak, di kami sampai gini macam itu tu. Tibola mak-mak seorang lain. Copek kau yang yo nyolah. Memang bersilau deknya tu ha. Copek kau yang yo nyolah. Basolan piti ke bawah tu ha. Ambo pernah bertanya ke orang tua-tua kampung kami itu, ambo tanya, apa dek orang pedusi, orang betina menyilau punya laki-laki anak-anak berkhitan tu pula nyambo. Jadi nyamak tu orang tua di kampung tu lah 90. Jadi nyamak tu lah meninggal. Nyamak tu buyanya nyolah. Deknya silau dek orang betina tu copek koyong hanya nyolah. Apa cara tu pak? Ha? Deknya silau dek orang betina tu copek koyong. Jadi kalau nak lagi orang betina menyilau, tu dia nak lambek koyong ya. Iyo ni apa? Nak hantu dah ibu, nak sampai kaji ke ibu kau dah. Seni itu di kampung sampai gini. Ada je yang ibu datang lah, bersilau berbukanya kan pakai kain sawang kan. Kain sawang tu bergantung tu kalau tengah tu bersilau. Copek koyong nyolah. Bersalam peti dah. Jadi nyambung keponakan nama tu,
Jan wang ngamu dia tengok-tengok dah amak-amak nu nya. Ngapo lu ditengok dah amak-amak tu nya. Buliu do nya lah. Nya jawab dia, "Cak lah om nya lah, kan banyak dapat duit nya lah." Anak-anak kini Pak di daerah kami itu kalau bisa tiap tahunnya bersunat Pak. Kalau bisa tiap tahun. Apa ndak? Sekali bersunat tak boleh dia inyo sepeda, kereta. Sekali bersunat ada yang membeli handphone, ada yang membeli PlayStation. Apa ndak kalau bisa tiap tahunnya bersunat Pak. Macam ni itu dia bisa cepat kayong-kayong. Nya nanti bayang dah ambo tu ndak itu doh. Apa nanti bayang tu? Kok jadi buya godangnya besok? Kok menjadi imamnya besok? Ancak suaranya. Lain nanti pikir dia ibu-ibu yang pernah menyilau punyainya tu. Potang buruk punyainya suara ancak sangannya lah. Kan lain tabi adanya. Nah, Nabi Muhammad ketika lahir sudah dalam keadaan berkhitan. Itu tanda mulia Nabi Muhammad. Awak ledon rencana Nabi Muhammad? Nah, 7. Dan terakhir, apa lah di dalam riwayat hadis? Syadidal haya'i wat tawadhu'. Nabi Muhammad ko sangatlah perendah hati dan pemalu. Rendah hati Nabi Muhammad. Pemalu Nabi Muhammad. Saking pemalunya Nabi Muhammad, ya arhamar rahimin. Nabi duduk di situ, ada Sayyidina Uthman duduk bersama-sama sahabat. Nabi kan pakai kain sawung tahu ya Rasulullah. Duduk-duduk dengan sahabat. Angin kencang, laju angin. Terbukalah kain sawung Nabi. Kasyafa idharahu, terbuka kain sawung Nabi. Tapi terbuka kain sarung Nabi, ndak aurat yang nampak dah Pak. Ndak terbuka lutut Nabi dah Pak. Nampak betis Nabi. Sampai betis Nabi ku yang terbukanya kain sarung ditobang di angin jago. Apa? Langsung Nabi kita pingsan. Bayangkanlah pemalunya Rasulullah. Maka dikatakan syadidal haya'i wat tawadhu'. Nabi Muhammad tu punya sifat haya', pemalu yang sangat tinggi sekali. Malu terbuka. Malu terbuka bagian daripada betisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bayangkan. Betis Nabi langsung Nabi pingsan. Awak sikol dia pingsan. Ibu-ibu menjamu kain di belakang rumah, di depan rumah ndak pakai jilbab, lei pingsan. Ndak lei dah. Dia apa? Mungkin awak malu nan kurang. Awak malu kini memang lah parah mana Pak, apalagi anak-anak awak gini. Makanya dikatakan dalam sebuah hadis apa? Al haya'u minal iman. Malu tu sebagian daripada iman. Awak iman malu kau ndak ada oleh. Dulu pantang Pak makan minantu je mintuo, ndak bulio dulu dah. Ndak bulio dah. Sama gini. Mak mintu kita macam itu je. Dulu balopen lah dulu makan minantu tu. Kalau ndak, awak nampak pula mintu lah ke dapur. Balopen mintu tu makan lu, awak menang. Sogan malu. Dulu macam itu. Dah apa malu? Tak kacuk suuk beka. Lain cakap mintu awak. Ndak lah makan nasi, awak gado nyenyo pula. Itu anggapan awak aja. Tak godang suuk beka. Ndak je elok dah. Mak litak minantu dengan kau manyanya lah. Congok amanya lah. Maka tu dia nak leran dulu dah. Makan jemin tua tu nak le dulu dah. Malu. Kini apa lah? Menonton filem dono minantu jemin tua tu gini. Bertanya lo minantu tu kan minantu. Lama lah yang lama iklan mayongnya lah. Kalau lama lah kau baik tahu dan dia yuangnya. Tak bayang tak ada filem dono macam apa. Nak le malu gini lah. Dulu mandi di situ ipar gitu di situ Semondo nak tolok mandi. Jangan mintu oleh Semondo. Nak tolok turun ke tepian tu dah bertunggu lehnya Semondo tu selesai. Nak Semondo ku macam itulah nampak awak mandi duluan ke tepiannya dah amu turun ke bawah dah. Itu dek malu. Itu luar biasa tu. Kini nak lele. Lembok sabun nang yuangnya mintu eleyanya. Maka mainnya sama mandi bawah aku nyanyi. Mintu pula majak mandi minantu.
Akhirnya harga menghargai ndak ada, hormat menghormati ndak ada. Makanya dek gara-gara malu cakut dia Allah tanamkan iman di dalam dada kita. Malu buat maksiat, malu kalau membuat durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka Nabi Muhammad lah berapa? 8 kemuliaan Nabi Muhammad. Kalau urai satu persatu tak selesai kita menyebut kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu apa yang kita harapkan? Peringatan Maulid Nabi, pertama, kita mesti memuliakan Nabi Muhammad. 2, kita mesti menghidupkan sunnah Nabi Muhammad agar semakin mantap cinta kita ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Nabi kan banyak, Pak. Apa-apa aku kadang yang hafal sunnah Nabi itu dia nyoba bini ompek itu aja yang hafal lainnya. Sampai kau rumah kau sunnah kau nyanyi sunnah kau nyanyi. Banyak sunnah lain apa cik sunnah itu aja nanti lawan juga mengamalkan. Banyak sunnah lain. Pasang baju dari sebelah kanan sunnah jo hukum. Buka baju kiri didahulukan sunnah jo hukum. Memasang sendal sepatu kanan didahulukan sunnah jo hukum. Membuka beko kiri yang kita dahulukan sunnah jo hukum. Masuk masjid langkahkan kaki kanan sunnah hukum. Keluar masjid langkahkan kaki kiri dahulu sunnah hukum. Lah berapa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bayangkan kata Nabi, man ahya'u sunnati, siapa yang menghidupkan sunnahku kata Rasulullah, faka'annahu jihadun ma'i, maka orang itu berjihad denganku kata Rasulullah. Dalam riwayat yang lain, wajabat lahu syafaati, maka orang itu berhak mendapatkan syafaatku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hidupkan sunnah Nabi. Amalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kapan saja, di mana saja kita selalulah berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya manusia, satu-satu insan yang meniru gerak-geriknya dihitung sebagai pahala itu cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara menyikat abu wa tiru cara Nabi dapat pahala. Makan wak tiru cara Nabi dapat pahala. Minum wak tiru cara Nabi dapat pahala. Berpakaian wak tiru cara Nabi dapat pahala. Bagaimana cara menirunya? Ya tentu dengan membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang berhak mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita pun Allah masukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala, dan kita pun melihat dan memandang wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah kajian kita pada hari yang mulia ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.